Mebila e tletse dikoti. Bakganni ba re mebila ena e senyehileng e ba qobella ho lefa haholo ka ha ba senyehelwa tsatsi le tjhabang le dikelang. Bakganni ba re mopresidente a arabele. Jai monate ntate. Be tsola sometimes re la tshitse stock ne. Then stock sa ma go wa siaba ka loreng because potolo tsa teng di batla di le bad. Kanete president ka thabela go thusa haholo ka tsela ena ya ena le exalsuri na. Tsela ya prosperity body le bontate na haholo fela. Le tsela ena yang Senegal yang dintho. Tsela ya body le na dikoloi di ya re tshwara ha bohloko ka nnete because o thola hore the wailing ka teng ya bona le re senywa le ke pula. Then jwalokaha se senyehile tjena ke mathata because re laisha di 20 liters tsa di trekere and then ha di wa ke damage empe ampe. Mokgatlo wa temo Free State o ntse boipiletso ba hore meralo ya motheo e ntlafatswe. Mebila e maemong a matle e bapala karolo ya bohlokwa kgolong ya temo. Nakong ya dipula balemi ba lahlehetswe haholo. Our roads are washing away. Our roads were already bad and now it's even worse. Often because of poor maintenance of the roads, because of poor water, drainage pipes and all that kind of stuff. This is not a road anymore. This is now a river. It's impossible to drive here when it's rain. You need to leave it for a day to dry. Setsebi sa moruo se re meralo ya motheo e putlameng e ba le kgahlamelo e mpe haholo moruong. Ha sa etsahale e le matsa moruo wa naha le kgolo ya moruo wa naha hobane bongata ba bajadi ba ditjhelete ha ba batla hore ebe bona batlang ho patala ho feta moo ka mo ba patalang ka teng ha e bane ba tlamehile ba tlise diphato tsa bona ho tlisa mmarakeng wa rona wa Bloemfontein. Bakganni ba re ha mmuso o ka tswela pele ho hulanya maoto ho keke ha hlola ho eba le mebila. Makhala Masiteng, SABC News, Free State.